Lois dwi. Ac fel rhywun sy'n dod o Ben Llŷn, dwi'n gwybod bod y trigolion lleol yn bobl clen, cynas a chroesawgar. Ond os ydych chi'n poenio gwbl am eu wythnos yma yn y Wild West, dyma chydig o tips and tricks i'ch helpu chi oroesi Steddfod Llŷn ag Eifionydd 2023. Dwi'n moch, pa mor pissed off ydi pan wyli di dy fet yn dod allan o dent decks ar ôl noson wyllt yma i sbi. Pai byth a dod lawr i'r brwyn yn castell mae'r chi slagen off. Maen nhw'n awful yn cadw secrets. Os ydych chi ffansi crwydro'n bellach na'r maes rhyw diwrnod, mae yna pub ar draeth Porthyn Llain. Mae reit neis, reit humble. Dim olicio tynnu llawer o sylw at y fo'i hun, na'r ffaith fod wedi dod yn top 10 pub in the world mewn blog Travel Agents. Ticoch, mae wedi cychwyn prysuron barod, ond mi fydd hi'n andros o brysur yma wsws gyntaf mis Awst eleni. Nid yn unig fydd wyl cenedlaethol fwyaf Cymru. Move over urd. Ond fydda ni hefyd ar eich afbwynt y tymor visitors. Bydd regulars o waron i'm yn gwybod beth iawl sydd digwydd yw sleepy countryside getaway. Gwerslang quick i gallu fel mor criw lleol. I gyfarch, iawn, i orffan bob brawdeg, de, pan ti'n gweld hen ffrind dy fam yn y ciw i fynd fewn i'r coroni, stalwm, ag down that way to the left tab y soc i'r ymwelwyr fydd ar goll. Ond os mae'ch tafodiaeth chi yn bellach na Portmadog neu Cynarfon, pob siâns na'n i'n dod all TNUS. Mae yna lawer o bobl enwog wedi ei geni a magu yma ym Mhen Llŷn. Duffy, Nicky Pilkington, y Boina'r Cori. Ac rhai o brif enwog yn yr ardal yw'r beirdd fel Cynan. Ac os ydyn nhw ddim yn dod o'r ardal, maen nhw wedi cael eu ysbrydoli yma. A fydra i weld pam. Fel mynda J. Glyn Davies, felly Llŷn ar derfyn dydd lle i wneud gael ffynu. Y prif tref i'r rhan fwyaf o'r trigolion ym Mhen Llŷn yw Pwllheli. Peidiwch â deithio nefyn mod i'n deud hynna. Yma gallwch chi gael bob dim y byddwch chi angen. Mae'n amball i archfarchnad, rhyw 6 pub, fy'n ôl leia 4 siop wedi agor a cae ar y stryd fawr yn ystod yr wsos a'r sbar fwyaf upmarket o welwch chi'r ioed. Mynydd Rhyw. Neu, fel mae'r visitors yn ei alw fo, Sex Mountain. Real classy. Os ydych chi'n ffeindio'ch hunan mewn unrhyw draffaeth amser Steddfod, jyst dydwch o'ch chi'n perthyn un o'r legends lleol, Alan neu John, John neu Alan, Ned Cap Coch, neu os ydych chi'n dod o'r de, Dewi Pws, a gewch chi help llaw mewn dim. A dyma ni ym Mhen Draw'r Byd, uwch mynydd, yn fy marn i un o llefydd harddda yma yn Llŷn. Ffantastig i gael eich golden hour shots o'ch outfit yma i sbi. A draw fanco, mae yn esenllu, ond peidiwch â trio nofio na kayakio yna, herwydd ni fydd y swnt yn garedig i unrhywun. A dyna ni, os ydych chi'n dilyn y tips and tricks yma i gyd, gewch chi wsos saff ar y peninsula a Steddfod i'w chofio. Just peidiwch â sôn mae gennych chi dŷ ha, a fydd bob dim yn fine.